Ayúdala. Pásala, pásala. Adelante. ¿Qué dice? Suave, Tomás. Vamos, Mario. Joel, anima, va. Ya puedo, ya. Perfecto. Ya lo tienes controlado. A mí que me diga hombre, que me no pasa hambre. Vaya árbitro, macho. De las planchas que no existen y las manos que... Árbitro, ¿necesitas gafas? Mario, bien. El gol del 14 estoy diciendo. Es que no te va a rematar el otro.
Va igual, por esta va. ¡Apriétale, Óscar! Venga, Floresta, va. ¡Cachámoslo!
Que le metan otra vez. No chute. Mario, cuidado. Aguanta. Jordi, molt bé. Ahí. Óscar, hay que llegar, Óscar. Arriba! Tantos canvis que fa, Passa junts. No, és que són les característiques del jugador. Jo que fa José, o sigui, el Mitjano, el Pérez, una cosa... Sube. Bien, sí señor. Va. Bartu. Vai, la parla! Vai,
Volve Jordi, volve! Ayuda, que el partido está en la banca.
que no la ven pequeña si la quiere hacer. Madre mía, con la ¿Quién que lleva la camiseta? Es que le va pequeñita el cuerpo. Las tallas que... Estoy un poquito y ya no se le pega. Va A Rodera Micheli si no faccio andare avanti.
Aguanta, no fue falta. No falta, no, aguanta. Tío, que fila, ¿cómo afinas, ¿Cómo afinas, Venga, sacando la pelota ahí. Sácala, hijo, sácala. Ara, Omar. Venga, ya está, hombre. Venga. De cara, Tomás, de cara. Cambio, por favor. A Jordi, que aquí no corre la estana, va. Venga, va, figura. Aguanta. Tomás. Va. No salte, sí, Víctor, ponte delante pero no salte. Ah, que cómo va. Vamos, Víctor. Eso está bien. Lo tengo grabado. Lo tengo grabado. Un! Separa't-se, Tomàs! Separa't! Que t'ajuntis! Que redete! Tomàs, ahí! No t'amorris! Va!
la mano fuera. Porque esa arbitro es eso.